Topa in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu i Pasian thupha hong pia ta hen. Tuni Pasian nasem a citak mahmah, a hanciam mahmah Reverend Doctor Dal Cin in hih leitung gualzawhna la-in ah i up ahi tawntung nuntakna vankham khuapi ah hong paisan ni hi a, nitak tak ciang nai 8 ah zong tua lai-ah amah phawkna le tate lunglen ngentutpihna nei ding cih hun ni-in ah hiah hun ka ngah a, tua ahih manin amah itna lakin ah hun masa, kam masa, a zang masa ka hi hi. Tunin thu masa in ah district makai in Topan hong koih laitakin America PYA conference simin ah sapna ka ngah teh Topa lemgelna tawh kong pai thei a, tunin hih ZPC biakinnpi ah hih bangin ah hun siangtho hun manpha ka ngah sungah Topa Jesu min tawh kei nong itna uh zong hi-in ah, ahi e, district gam sung mi bangah i pianna, taksa kha lam i pian i khankhiatna, gam le lei na phawkna uh le na itna uh tawh zong nong itna uh, sia le upa local church board ten mipite in ah tulai itna love gift ci-in ah letsong itna khaici tuh theih nadingin ah tua hong vaihawmsak zong nakpitakin siate, upate, local church board tungah ka lungdam a, hong pia mi khempeuhte tungah zong itna letsong ahih manin ah ka lungdam hi cih tua lungdamna hong gen masa ing. Topa in thupha hong pia kim ta hen. I din san lai khat hong sim ning in ah, upate maw siate khat in sansak leh district gam aitang hi-in ah, United Pentecostal Church of Myanmar, Northern Chin State District, Tedim. Lungdam kohna laipi, United States of America, USA gam sungah om Zomi Pentecostal Church in United Pentecostal Church of Myanmar, Northern Chin State District, i district le i pawlpite hong itin, neihval lamval ahi lo, itna le lainatna tawh nong piakkhiat uh biakinn lamna, cialpi bawlna, evangelist sia cialsakna, song system leisakna, khawmpi om cianga zindopihna le full time minister, pastor, Pasian nasemte hong panpihin nong huh manun i district gambup kilungdam mahmah ahih manin, hih lungdam kohna laipi i biak Topa Jesu Khrist minin kong pia uh hi. District gambup aitangin Reverend Go Deih Thang, District Superintendent, Reverend Khual Sian Mang, District Secretary, hih lai pawlpi dina kipatin tua kisimkhiate tham lo, a kisim, a kigelh lo, a kigen zo lo tampitak i Zogam district a dingin ah Khazih le a gam a ding, a min a dingin na mapanna khempeuhte uh hangin i district kilungdam mahmah ahih manin ah district aitangin lungdam lahna lungdam kohna lianpi ci-in ah hih lai hong puak ahi hi. Topa Jesu min tawh hong sansak lecin uh. Maikal sung Topan lem a sak leh hiah ei kiangah ka om lai ding a, tua tak ciangin ah ni khat ni Sia Joseph-te kiangah hiah Kapkhualte kiangah hih lai Sunday School tawh kisai hunah zong kei a ding zong gel ahih manin ah hun zat. Tua man Sani ni ci leng inn lopna zong deng kikho ven. Tua ahih manin ah Nipi ni a zang dingin ah ka na pai phei ding a, tua takte a lem leh kong kileh ding a, tua khitte Sia Tuan Pu, ka khuapihte uh ci ni in ah Sia Sum Dote kiangah hawh pak ding ahih manin ah ka na zui pak ding a, tua lai zan khat tam in ah hong ciah kik in ah, Khalkhate kiang hi leh Falamte kiang hi ta leh ei mite kiang phak theihna khempeuh phak ding gel ka hih manin ah local church board-te i lemgelna tawh kithuahpih ding, gelpih ding uh a, Sia Lampi maw, Sia Senior Pastor pa maw, Sia Suan Khup maw, cih bang maw tawh in ah, bang hang hiam cih leh kei lawm ngai ka hih manin ah, Jesu in mi a sawlte khat bekin sawl ngei lo, nih ta kuansak. Tua ahih man ken Jesu thupi sak ka hih manin ah, kei guak ka pai sangin no khat tawh pai leng nih pha ding ahih manin ah, tua ka lunggulhna, nong tangtunpihna uh, nong gelpihnate uh lungdam hi cih tua hong gen hi ing. Hai le, naizatna mun ahih manin ah, tuni lungdam kohna sermon ci hi ei. I Zogam District aitang a lungdam kohna sermon tua tuni Topa Jesu min tawh a nei hi ding hi hang. Lai Siangtho sim nadingin ah Thuhilhkikna a lian 8, a neu 7 panin ah 10. Thuhilhkikna a lian 8, a neu 7na panin 10. Pasian kammal ngai ni. Bang hang hiam cih leh Topa note Pasian in mual le guamah a luang luituite, a omna ciktui le tuikhuk a omna leitang, mangbuh le mangbuh ham, lenggui le theikung le mangkawlsing a omna leitang, olive kungte le khuaizu a omna leitang, bangmah kisam loin, ci. Na khua uh pen bangmah kisam loin hi liang ahi ve. Cil bawl loin an na nekna ding uh leitang, a suangte sik ahihna leitang, mualte sung panin sumsan na tawh theihna uh leitang, ahi gam hoih ah note hong paipih hi. Note in ne-in na gil uh vah ding a, note tungah gam hoih hong piakna hangin Topa na Pasian uh na phat ding uh hi. Gam hoih, leitang hoih, gam hoih ah hong tensak manin Topa na mangngilh ding uh hi, hi lo ve. Topa na awlmawh kei ding uh hi, hi lo. Topa na phat ding uh hi. Topa in thupha hong pia ta hen. Dengteh i genna nuam dingin ah mun khat sim kik ni. Paunak. Paunak. 11. 11, 24, 25. Mi pawlkhat in sumzang ziahziah napi-in hau semsem a, Mi pawlkhat in cil mahmah napi zawng semsem hi. Jesu min a dinga a zang ziahziahte hau semsem a, a cil mahmahte zawng semsem hi. A cing mite hau semsem dinga, midang a huhte in huhna mah ngah ding hi. Galati a lian 6. A neu 10. Noate khat ang simsak unla, tuate ah a thu deih zaw ka hih manin ah. Tua ahih ciang eite in a kituak kha bangin mi khempeuh tungah thupha bawlin upna innkuanpihte tungah nakpitakin bawl ni. Edengte hong gen kik lel ning e le, i hun a kicing aite sim nawn dah nin. Thupha pen mi khempeuh tungah bawl un. Upna innkuanpihte tungah nakpitakin bawl un. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat ding Topan thupha hong piaksak ta hen. A ngeih mahmah khutbetna tawh khatvei Topa phat phot dih ni. Late nambat 96, tang 6, tang 9-na i sim tak ciangin ah bang kammal om hiam cih leh, khangtangthu ah zong kigelh in ah lungdam kohna gen masa nuam ka hih manin ah, Khangtangthu a lian 20, a neu 21 ah zong, biakna puan silhin Topa tungah la sa un ci. America kong pai tak ciangin ah, biakinn ah na kikhop uh takteh a gam omdan in sammette ahi zongin ah, tua tak ciangin samzemte ahi zongin, biakinn sungah a gam omdan a lawng pen pheituam sau numei in ten ci ahi zongin, tua dan na om dih uh a ken a sa kai ve. Tua sa kai ciang a kei khatvei kong kikhopte pen zulh kikhop peuhmah. No omdan khat a kikhawm ding cia ka kikhop leh nektai zong ok lo, biakna puan zong silh lo, ka khuasung vakna tawh kikhop in hun zang kai ve. Ka khua dakdak leh kei ngaihsutna bang lo. Nungakten nik teng sitset. Tangvalten nektai khawng awkin biakna puan silh sitset. Khangnote omdan ka et tak ciangah lamdang sa lua. Papite hi taleh nupite le i veka pen Lai Siangtho sungah biakna puan silh unla a cih pen leitung dan i khantohna sangin Lai Siangtho i Pasian thu khantohna ah na nuntakna uh mainawt in na thuklutna uh kong muh pen tutung a America kong paite lakah na mel kong muh nuam ka sak zungzungna pen biakna puan na silhna hang uh hi. I gamlam ciah leng pen ka genpi dingte lakah tua hi. Tua ahih manin limpha suakin a etteh takin Pasian zahtakna tawh leitung khantohna sangin biakna lam khantohna lamah tua lam na masak zaw na hih manun ka lungdam mahmah, ka lungdam mahmah hi. A diakdiakin khangnote tua ka lungdam hi. Topan thupha hong pia ta hen. Hih banga biakinn a tuama i neih ngiat pen a manphatna mahmah bang om hiam cih leh lukhum kang hoihtak kikhu thei. Mangkangte khawng kawm leng kikhu lo thei ding. Gentehna in ah, tun a kuakua mun tuamtuam a omte zong biakinn nei-in leitang tuam nei lehang kum 30 le kum 7 bang i zatsa lukhum pen Korin a li masa a lian 11 a neu 5 a pan 16 ah a kigelh. Sam zong hawi ding, lukhu zong khu ding cih numeite ah. Tua pen a nih ah a zang kha lam pan, thusuak pan ci ni, Lai Siangtho teltakah i muhna tungtawnah a zuite ih maninah hih bangah biakinn a tuamah i neih, ei mite hih bangah a tuamah i kikhop theih pen bang hiam cileh i manphatna pen Lai Siangtho tungtawninah lukhum i zatsa khatah citak suak thei ih manin tua pen a manpha khat ka lungdamna zong tua hi. Topan thupha hong pia ta hen. Tua a zang nai lo i om le zong biakinn a tuamin i neih hunteh kizang veve ding ei mite in. Bang hang? Mangkangten hong phak loh khat pen amau samhawi numeite sausak, en zong sam sausak. Ahi zongin lukhum khu ding ci a gen kik pen amau zang lo, en zang. Tua ahih manin upna lamah sanggam nakpi takinah mai i nawtnate ah tuate mihing etteh dinginah mai nawt suak ding hi hang. Tua pen Topa min tawh hong gen hing, Topa minthanna ngah ta hen. Aizawl ah i makaipite hong pai inah Mangkangte bang gen hiam cileh, ko pen hih banga Pasian phatna pen nei hi ung ci. Ahi zongin hih a kuala lam pen tua nei lo hi ung. Tua pen ko sanga khat na neih thuahna uh inah na hatzawkna uh hi ci. En hi cia la phat thei, tanglo a la phat thei, lam kuala la phat thei, phatna namkimah a phat theite hinah lungsim le aw in Topa phat ning cih tawh zong a phat thei, a khup theite hi lai hiang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih manin leitung mite om bangin om kei unla, a hoih a deihhuai ahi Pasian deihna tawh kituakin na lim uh kilamdangsak unla, na nuntakna uh kilamdangsak un ci-inah Rom sungah Lai Siangtho in hong hilh mah banginah hih nuntaknate ah nakpi takin ka thangahna lungdamna hong gen masa ka hi. Hai lei Lai Siangtho sungah pai ni. I Lai Siangtho simna ah cilbawl loin na nek ziahziahna uh leitang a cih pen tutung pen hong mu hi. Khatvei Sia Suan Khup tawh Nang Tawng tawh ka nau ka kikal vua, ka u Lang tawh ko thum lo kuan khawm Dalkhai ah, Chakol mual nuai ah. Ka nu, sorry, ka nu in nusia khin inah sun siang kitun, favang hinah vaimim lak kim. Sun siang kitun pen ong tunten ong tam tun lo. Ko lah li pasal pha, an kam lim cingteng hi lai. Ka meh uh aksa hi bilbel. Phamtek le ung thakhat a bei ding ngaih cianga cih ngaihsun kai manin ngaihsun sunin hih buh a nem theih nading pen ken ngaihsun kei leng ka u le ka nauten kuan ngaihsun khia ding. Hih buh a nem ding a ngaihsun khia ding pen hih pa bek om hi cih ka lungsim ang suak. Tua le ka u le ka naute kiangah muvan lai leng ei, muh nop tak ei ci. A et ngeingai kala tua aksa lomsukin a vek a bak. Meh om nawn lo. Nautum Sia Suan Khup bang kap zen hi vawlam dau. A khitui luang pekpak kei na. Ua, ko meh ding om nawn lo ci kei. Meh om nawn lo, meh tui om lo, buh bek nek le nem cih taka nem in. Kham pah kei ua. Tua hi na, tu ciang pen ka u le ka nauten ong it mahmahna pen bangbang hileh a tawm a kicing lo pen a nem ah a gel thei pa ka hih manin a, Tua hang ang it deuh hi. 98 kum tak ciangin ah pianna Tuimang khua evangelist hi sem ah om in ah, ka tun tak ciang a Khuado Sialsawm Sakigawh ci om in, man gen om ai ve, man gen om in ah, zingsa niang sim ding kisam. Ka sim leh Pi Lem nupite tawh sim khawm kha in, Sia Sang, ei khua maw, meh tampi pin kimeh lo ahi aw ci. Ko meh zek mahmah ka hi ciang a, meh tampipi kimeh lo. Tua takte meh na mehte duh lecin, duh tak kei lecin na ang pan sawk ding. A kalval a na sawk leh min hong muhsa dangsa mahmah ding ahi, bang ci. Kei zong tua sikan zuih ngap lo ka hih ciang a, kigin ni an tang pah. Ka sermon pen tuni a kipatin meh kiteng thei ta hi. Tuni a kipatin meh pen tawm meh lo ding, tampipi in kimeh thei ta hi ci. Local church pastor in Topa Jesu min tawh ka hong hi, hi se ai ve. A iang piang tuan lo, i lunggulh, i ut i gen hi in hi thei tuan lo. USA ka pai pen nuam ka sak mahmah. Ka neu lai-a unau ka kikhasiatpih uh. Meh tawmtawm in meh ding ci ahi zongin ah, tua tak ciangin ah tua haksa ka sak mahmah teng tun USA tun tak ciang a, aksa duh leng zong duh zahzah. Ken bang ka tun tum buffet cing kinekpih in, ei lamdan a ngaihsun ka hih ciang a, aksa phei a mei tawh a kithuah a gol mahmah bak khat la pah lian. Lawmten tua ci a kila hi kei vaw. A tuamtuam tawmtek la din dengte lak zel dih hi ve aw cin. A tua a khalpi la kei leng min hong laksak kha dih ken sa e. Sa duh bangbang. Tua tak ciangin ah hih singgah duh bangbang, a tui duh bangbang, a kicil zat vet lo, duh bangbang na nekna gam vuah kong puak ding hi ci a thuhilhkikna hua pekpek ah a gen pen nang khang hunah nang Topan hong puakin tua munah a teng na hi a, nang pen thupha ngah na hi hi. Kong pai uh tak ciangin zawngteh hong ci leng a ut om lo ding hi uh teh. Na inn hong etsak dingin, na inn sung kho na mawtaw hong etsak ding. Kong ngaihsut sang zawngteh ci leng nuam het lo ding na hi uh a. Ei lam a mawtaw khat nei om leh hau tak e kici pai ve. No mawtaw nei, inn nei. Ei lam a pen a nuam het lo bang om hiam cih leh inn golpi lam zong a, hiah lupna om in ah, zi i neih tak ciang a puanza khat tawh hong kidalsak in, tua i pate lupna gei ah ei hong kilumsak ahi ve. A kidalna pen puanza. Ko bang ka kiten tungin mauten hi lai. Ka lawmnu la kum 17 bekin naupang mahmah in ah, ken bangci ka hiam cih leh, mauten pen a nopna khat ah ging den le lai cia kisuanna om lo ci ka. Tua hun ci kithei tuam lo. Hih lam ah pen, hih a lupna khan kibawl in ah, hih a zom ah kibawl ci om lo. Ahi teng ah kisilna khan khat kibawl in, tuate a lupna khat hih kibawl leuleu in, a tuate a hua lam kiu ah kibawl leuleu in ah. Nungak zi neih, pasal neih hun mahmahte le tangval zi neih hun mahmahte a dingin ah, zi neih pen hih lai ngak lauhuai deuh hi. khempeuh lupna hi ta leh, tutna hi ta leh, ka muh khempeuh inn mun hi ta leh, cilbawl khat zong om vet lo, tua pen lamdang ka sak penpen hi. Tua gam a tung nei uh a. Tua gam a tung nai ve uh a liah luah ngen. Bangbang hileh lamdang mahmah hi. Israelte Pasian ei Pasian, Israelte Topa ei Topa, Israelte Honpa ei Honpa, i Pasian Jesu in panin hih mun hong puak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin na gil uh vah a, nakpi takin gam nuam a tengah nuam na sak uh tak ciangun na lung uh dam ding a, Topa na phatphat ding uh hi ci mawk ahi ve. A kisam dang om lopi, Topa tawh lungdam koko ding, Topa phatphat ding, Topa biabia ding, lamlam ding, kihualhual ding. Topa minthanna ngah ta hen. Tuimangah Upa Kam Cin Thang a tapa khat in tan 10 ong in ah, a zi Nu Niang hi in ah, tan 10 ong ciah kizak kikhop ni a pen a lungdam luai ciangah a cihna di thei loin, tua lam sunga lungsim le awi cih kihong in, lam sunga damdam a tusuk in ah, a kha lam pan hi nai lo, damdam a tusuk in a nat di lau ei cianga hoihtaka kihuang in, lam sung khempeuh kihualhual. Bang dinga tua banga kihualhual na hia Nu Niang ka cih leh, ka lungdam luai cianga ka lungdam tawp lahna pen a kihualhual ka hi ci ve. I lungsim tamzana kipiak theihna pen bangbang hi taleh, sitai kei taleh, ei lungdamna ahih manin lungdamna sang pen tungah puak den ding hi a. Topan thupha pia kim ta hen. Khualama lengpei tungah tuang ngam lote nangawn, ak nangawn hoihtaka hawl thei lo khong, nangawn in mawtaw hawl thei va lamdang ka sak ta. Zion Kapu in, sialang mawtaw ka muh taktak te bel kingam mahmah ing ci zel. Aman bel kei bel ka neu lai-in Tuiphumte biakinn a suk mahmah leng a leng ziahziah hi na. Sialang pen tua a mangbuk zangah zong a tuang ngam kei ci. A munah i tun takte i hih theih lote Topan hih theisakin, i siam lote hong siam theisakin, i naupangte nangawn sangkah nai lo lai thei lo nangawnin man ko hih phung a man mek cinah ko lamah lawhdan a man hih bangah zutte cinah hih thei ziahziah inah ei lamah gamah bel piang peuh leng tu kitawi thei pah lele ve. Hih lamah bel ei kisinsinsak taleng tua dan hi vaw, tua dan hi vaw ci taleh haksa mahmah in amau sin kul lo a, a mun a om ahih cianga Topan tua pilna pian, tua cimna pian, tua theihna pia pah in na naupangte bek uh pia loin no nangawn hong pia hi ve. Zing khawnga na khempeuh i nunga om i sakte pen tun na khempeuh siamna i mai om ziau. Topa thupha ang pia hi. Lungdam koko ding hiang, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. No a ding a thupi pen Mangpau Manglai hi nawn lo. Na tate uh ding Zopau na siamsak mahmah vua, Zolai na siamsak mahmah vua, Zopau nakte le Zola kam thukte na theihsak zawh vua le tua pen a manpha. Tua lo Manglai Mangkamte pen a pianpi uh ta cianga theih cita thei dih lo. Patauh huai lo. Liah luah ngen. I pianna a mangngilh lo ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Ka Lai Siangtho sim ding khat om lai. Zo baih nuam hi cianga. Piancil a lian 12. A neu 1 pan. Tu-in Topa in Abram kiangah, na gam le na beh le na pa inn panin nang kong lah ding gamah pai in. Thupha a ngah dingin minam lianin khatin nang hong bawlin thupha hong pia in, na min kong liansak ding hi. Nang thupha hong piate thupha ka pia dinga, nang hong samsia mi ka samsia ding hi. Nang thupha ngah bangin thupha a ngah nadingun leitung innkuan khempeuh in hong ngen ding uh hi, a ci hi. Thupha na ngah dinga, thupha na ngah takteh na thupha ngah pen mite in hong ngen ding hi, cih pen Abraham tungah Pasian a gen ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Sanggam, thupha i ngah tak ciangin i thupha ngah pen mite in hong ngen ding hi, cih pen tua pen mangngilh lo ding hiam? Tedim ah ka om tak ciangin ah, khualamte ci ni, pawlpi mi ci bang mel theih pen zato lum zaw deuhte pawlkhat tung ahi ve. Pawlkhat hong tung in ah, hong tun tak cianga omna la neu mahmah in ah, a bangbang leh zato hong paipih o ci. Cycle tong kha o, hong pi o. Vai khat peuhpeuh huh theih panpih theih teng huh hong panpih o ci. Ngaino nu kiang bang ci. Tedim ah i om manin zato lumten hong huh o, hong paipih o ci-a i thupha ngen ahi lam mangngilh lo ding. Tua banga mi nget theihna pen Tedim ah na om man hi. Tua banga mi nget tak ciang na kisak thei a, na kiphasak a leh pen Topan vanzau ah hong puakto thei lua hi ci kai. Zato lum khawng, tua banga pawl le pi khawng, zin le leng khawng a do siam, a do nuam khat Topan, tua a kingen thei khat Topan koihsuk lel din, ei nupa pen ua lamah hong puakto kik thei hi ci kai ve. Thupha na ngahte miten ngen ding hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Biakinn kilam, evangelist kicial, tua tak ciangin ah khawmpi hong tung i khua, tua tak ciangin ah kuata kilam, sound system kisam, keyboard kisam, aw, damlohna tawh kisai-in i u le nau maw, pawlpi mi maw, Tedim kipuak, Kawl puak un ci, amau sum le pai tawh hi zo lo, Zangkung ci lai. Tua tak ciangin Mizote paudan le beidong kaih manun, aw, America om sanggamte, pawlpi mite, hong huh un, hong panpih un. Pek nih pek khat tekin huh lecin uh, ko zato lum tuam zo ding unga cin huhna hong kingen. Bang hang kingen? A kingen ding dinmunah, aw, thupha a ngah dinmunah, dollar a sang dinmunah, mite nget theih ding dinmunah, pawlpi vai zong, u le nau vai zongin, khua le tui vai zong, minam vai na om manin mite in hong ngen thei hi a, Lai Siangtho sungah bangci, thupha na ngahte mite in hong ngen ding hi. Khatvei mi khat in ah, Sia Go deih ci, awi ci, Pasian thu hong hilh in, Pasian thu lunggulh lua ing hong ci. Sorry mahmah. Kei man keng ken ci. Tua ni vaihau lua ka cianga, a zing a zante Topan hopih. Pasian thu mi hilh theih nading Pasian ka thu kong theisak a, tua thupha ngah in mite nget ding thupha na neih pen man keng na cih pen, kei a ding a kipi zo khat pen zang ding hing. Aw ngah. Kei zong Tua hopihna ka zak teh, Topa aw, Topa, nangma Kha Siangtho na sawl hi ding a, bang hanga kei man lo paulap ka hiam? Hong maisak in, nangma zat dingin ka si zongin hong kipia, 86 kum a, tua bangin nangma aw ka zak teh 96 a, nangma aw ka zak teh 97 ah hong ki-ap hi lo ka hiam? Tua ni ka khitui nakpi taka hong vung. Sanggam u le naute, Topan khuangpu thupha hong piak tak ciangin hong tum in cin mite in hong ngen a, Topan hih dadam thupha tum theihna na ngah teh hong tum in cin ngen a, hih keyboard tum theihna na ngah teh hong tum in cin ngen a, hihte tum theihna thupha na ngah teh hong tum in cin ngen a, praise and worship talent na neihte tua bang kipia in cih siate upate in hong ngen a, i thupha ngahte pen tampi tak hi in a, tuate ah mite in hong ngen ding hi ci, tua mite hong ngetnate kisa thei lo a, Topa hong piak thuphate, hong ngetnate eite kitel a, tua banga i lungdam thei a, tua banga tha i ngah thei a, tua banga nuam i sak thei leh, tua i thupha pen mite nget thei dingin Topan thupha hong piapia ding hi. Khatvei khuangpu khat, khuangpute kisa thei baih mahmah hi ve. Ken khuang tum kei leng PLM-te a lam ding om lo, mi a lam ding om lo ci kisak theihna khat in ngah. Hong tum ve ci, tum nuam lo, len nuam lo. Siam peuhmah khi tampi tak nei. A maikha tak cianga khuang a sat thei vet lo khat, Topan khuang sat siamna guan, kha la hoih mahmah guanin, khuangpu talent tua pen thupha a ngah a zang nuam lo pa thupha pen a kianga pa tung tu ziau. I thupha pen i zat ziahziah leh ei ah hong pung semsem ding a, hong kibehlap semsem ding a, hong khang semsem ding a, mite a pia zo semsem, a hawm zo semsem, i talent pen a tam semsem in Topan hong gah phasak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Vantung thupha, leitung thupha na gah mi tampi in ne semsem ding a, mawng bangin na teh nim ding a, na lim dildil a, mite in khawl nuamsa ding a, tampi khawl semsem ding a. Tua ahih manin pilna ahi zong, siamna ahi zong, theihna ahi zong, sum le pai, nek le dawn ahi zong, thupha a ngah lo ki-om lo a, i ngah thuphate mite in hong ngen ding hi. Tua laitakin i nuntakna sungah Pasian kammal a phawk ciat ding Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Gospel pai. Tu kum a zin a dote mah, i pai kik teh tuate mah in do zo den lel. I pai kik teh do zo den lel. Lungdam a ko, gan a kote in go go zo den lel. A piate pia pia zo den lel. A cingte cingcing zo den lel. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah a cingte hau semsem ding a, a zang ziahziahte hau semsem ding a, a cih mah bangin kha lamah Pasian thu ah a min le a gam a dingin piakkhiatna pen Pasian lungkimna hi a, eimah thupha ngahna ahih manin piakkhiatna himhimte na piakkhiat manun i gamah biakinn ding a, quarter ding a, evangelist tampi tak kisawl a, go keyboard a nei zo lote in nei a, nakpi takin manpha mahmah hi. Na thupha uh mite in hong ngen a, hong ngetna bangbangin na nasepkhiatna tawh manpha hi ci lungdam kong ko hi. Topan thupha pia kim ta hen. Tuimang upa Kam Ngaih um lai, ni lam pai nai kei na. Upna kamciam, siapang ciam, biakinn lam na di ciam ni ei ci. Kei Tedim a om. Dingto, innkuan kikup man om lo. Kei teng ngah ci pah. Ken inn le lo nei lo. Khasum pen tua zah. Ka kha thum, ka kha thum, khasum. No upate inn le lo nei neu ciang va, teng nga nuai a ci om thei lo ding ken ci pah. Upa Kam Ngah in, kei hong teng nga ci. Ahi lamah te a muan man ahi ve mah zong maw. Kidot man om lo. Upa Khe Lian Pau zong kei hong teng nga ci pah. Teng 90 le teng 2 ngah. Inn ka tun ciang Ngai No nun, tam deuh tei lo maw U Thang. I khuate nong theisiam mahmah hi ven. Teng 1 khawng ci lecin zong kilawm hong sa lel ding hi ven ci. Ong dong in phung sep hi zenzen leng, ka piak ding teng nga nang tawh kikhum peuhmah in pia zo, pia lo ding ka hih manin kong dot khak loh hampha in ci pah kai ve. Dalkhai ten lam, Khuapi ten lam teng 1, Lawibual ten lam teng 1. No mah bang kiciamsak mun mahmah hi. Amau innkuanpih committee in ah, i pa bel hang deuh tei ve aw. Kei zong sum a zang ziahziahte hau semsem a ci. Pasian min a ding a zang ziahziahte a piak ding Topan piapia lel, a ciam zawh dingin Topan upna guan lel, maizumsak ngei lo uh. Tua ka ciam khempeuhte pen no tamsa. A taktakin na pa uh pen piangthak loin zu ne hi leng, kum khatah upna kamciam biakna ka piakkhiat sangin kum khatah ka zu man tamzaw ding hi. Ka khaini man, ka za man tamzaw ding hi. Kei pen ka hihna khat peuhpeuh ah ahi khat ka hih cianga, ka zi na khitui luang ding hi. Tate sangkah na ding nei lo ding hi teh. Na zingan na nitak an zong om lo ding hi. Kei hih bangin ah Topa adingin ka kipiaknate pen lungdam thei un, lungdam thei un. Hih bang pasal ka neih, pasal tuak ing cin, diangdiangin lamlam lel un ci kai ve. Hih bang pa ka neih mahmah angtang ing cin ah lungdam hong koko lel un. Biakna mi lo hi leng, tua lamah pai lo hi leng, kei pen note a ding pa hoih suak lo ding, pasal hoih suak lo ding hing. Hampha lua uh teh. Pasian le a min le a gam a dinga a cing a piakhia ka hihna lam pen thupha i ngahna ding, innkuan lungdamna ding hi a, tua lo lamah pia ziahziah hi leng na khasiatna uh, na lunglenna ding uh, na ding hi ci kai ve. Sanggam u le nau, khat veivei i zite a pianthak ding deih in aw, thu ngen ngen in ah, a pianthak a piakkhiat khong hat tak cianga, ei a pasalte mah a pen remote a mek nuam a kiom thei ve. Numei piangthak ding haksa i ciam maw? I zite khong in deihtaka zu nek kei na, guih theih kham theih tawh kidiah kei na, a pianthak dinga kigin ni antang lianga thu ngen ina, thu ngen ngen ina, hong pianthak tak cianga sawma khat khong mantaka hong pia, khutpham khong mantaka hong pia, siate i vaihawmna khat peuhpeuh, biakinn upna kamciam a tuamtuam piak tak cianga, hong khiam deuh ve, hang deuh ve aw ci lamah kipang thei mawk i zetna kituak thei ve. Tua ding hi lo. Ka pi ka zi pen hong piangthak kei mawk hi le pen, tua bang zu hong ne le pen, kha khatah a piakkhiatna sanga zu le tua bang a nek pen tamzaw ding hi ci pen pasalte na ngaihsut ding uh ei ve. Tua mah bang zite zong hi. Topan thupha pia ta hen. Halleluiah. Na tate pen zu ne mang khin. Guih theih kham theih tawh kidim. Biakna mi hiau lo. Biakna nuamsa lo. Nang antang na nupa uh thu ngen ngen. Sawma khat mantaka pia, khutpha mantaka pia, siate gel bangbang piakkhiatna khempeuh kihta vet lo. Pasian gam le dikna masak khempeuh hi. Pasian min le a gam a dingin na nupa uh a pia, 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 pia cing mahmah na hih cianga, Pasian in na vawh khaici thupha hong pia in, tua tungtawna kem pan maw, tua i ke tentan pan maw, tua i ke nitak khat biakpiakna pan maw, na tate lungsim kha in lawng in, hong kikhel in hong piangthak ahi ve. Piakkhiatna tungtawnin i tate tungah biakna mi hihna, Pasian mi hihna, sianthona thuphate, gupngahna kicing thuphate kingah thei hi. Topa minthanna ngah ta hen. Kumpi na i seuhte bangci, i deihtak ciangin tua i ngette tungah na pen deihtakah kipia hi ve, a mai kivil hi ve. I Pasian mai en a, i Pasian a ding piakkhiatna i piakte pen i tate i biakna mi na hi kei ta leh a biakna mi hih nading, a pianthak nading, hua lamah a nungah om khat pen hih lai-ah nuamsa mahmah a dian theih nading pen, sanggam u le naute, na piakkhiatna tungtawnin Topa na tate ama a dingin kha lamah thupha pia dinga, a nuntakna ama hoihna tawh hong zemsak dinga, lamdang takin na ta pen nang a ding ta hoih hong hi dinga, mo hoih hong hi dinga, na pa pen pa hoih hong hi dinga, nu hoih hong hi dinga, na khangual pen lawm hoih hong suah theih nadingin tunin Pasian a ding na citnate hangin tua bang thupha kingah thei hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan thupha hong piaksak ta hen. Hong piangthak ta na ta. Ta pasal nga nei. Na thungetna hong dawng, na nu thungetna, pa thungetna hong dawng. Sawm a khat mantang kisin a tate nga. A lungdam mahmah ding. Hi napi in upna kamciam ciam lungdam ding hi napi in. Siate i gelna biakinn tua bang hih ding i te cih gelna khempeuh amau unau a khut khat tawi khat bang khai bang hong diamdiam hong thahat. I thungetna Topan dawng ahi lam thei lo. Na piakkhiat khiam in. Na piakkhiat khiam in. Tua bang Khristian ka theih om mawk hi. Khiam takpi, pa thumang, nu thumang khiam. A ngei hong bang kik, biakna mi nawn lo kik, zu le sa hong um kik. Hong kikhel zo nawn lo. Nungtolh suak. Sanggam u le naute, tuni-in Lai Siangtho sungah mi pawlkhatte in sum zang ziahziah in hau semsem a, mi pawlkhatte cing mahmah in hau semsem a, a cih pen a zaw deuh in leitung zu le sa a dingin hih ziahziahnate pen zawn semsem nai mah taleh, Khazih le a min le a gam a dinga piakkhiat ziahziahnate pen hau semsemna hi ci-a hong hilh pen Lai Siangtho hi a, i Pasian hi, i Pasian thu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tedim ah upna kamciam kibawl in ah, ken bel khiam ngei lo ding cih kai ciangah tam cih lo e. 50,000 ci-in, tua pan ah khan, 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 khan in ah, tun 70,000 le cih tung pan e. Innkuan aitang a diak ka cih pen ka muang no ut, teng khat le 10,000 na ci. Ka monu Muan Niang in 30,000 na ci. Ngaino nun 15,000 na ci. Inn tunte, pa nong dot buang ding uh ei ve. A bang dia no tekin zong ciam nei vua, ei a dingin khal deuh hi lo maw? Ka cih leh pa hong zahtak ahih ciangah a omdan uh nuam ve lo, kuncip. Kei zong zetna kituak ei ci ngaihsun. Thu ngen. Tua kum Topan pa lungdam tuak kei si ciang ci. Van gik dana tuat na hiang ci. A ning na hiang ci piakkhiatna. Ka nin lohna di thu ngetsak in ci. A pa ta zaw in a pa zaw in ci. Kei zong bawh ut ka cia bok dep dap in a, i pa siansuah ni ci dep e. Na khat veivei Pasian le pawlpi a dingin a kikiam thei hi. I tate hat zaw thei hi. I mote hat zaw thei hi. I tute hat zaw thei hi. A hat zaw lam kidelh ni. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Kawlgam ah i pai takteh Buddhist te ci-in ah i Kawlgam kumpi biakna pen a lu met tol in ah lutol ten. Dawh pheiphei zing an di. A nu pia, a zasan hu pia, mehtui pia. Nitak teh dawh leuleu. A zing teh nisuak dawh leuleu. Dawh leuleu. Dawh leuleu. Ka ning a ci om lo. A cimtak zong om lo. A mai-ah lungdam in kun lai, sih khu lai. Ning vet lo biakhiatna. Tua ahih cianga Buddhist, milim biate lakah leitungah pen i Kawlgam biakna hat pen hi ci ve. A si tiah biakinn uh lah gol pen, a sung vanzat lah hoih pen, a na khempeuh lah hoih pen. Tua ahih cianga Khristiante pen hong suah, Khristian hong suah zawh lohna pen amau a biakna a piakkhiat hat lua mahmah ahih cianga, tua a biakna uh it cihtak it, a biakna uh a kip cihtak a kip, a biakna uh a nopsak cihtak a nuamsa, a biakna uh a inntek cihtak a inntek uh ahih cianga, van le lei a bawl Pasian nangawn muh lohna nei lo e khuai ve. Sanggam, na sum omna na lungsim om. I pawlpi ah piakkhiatna hat mahmah lel lehang, i pawlpi ki-it mahmah hi. I siate ki-it mahmah hi. Upate ki-it mahmah hi. Pawlpi mite ki-it mahmah hi. Pawlpi a nuam kisa mahmah hi. Tua ahih man pawlpi a nuamsa mahmah, sungtang mahmah, inntek mahmah, it ngaungau nadingin piakkhiatnate ah i hatnate hang lungdam kong ko hi. Topa thupha pia kim ta hen. Bang hanga i Zogam district hih zah no it? Bang hang zanga hih banga nopsa mahmah napi un bang hanga phawk? Bang hanga hih zah na lungsim a khitui tawh thu ngetsak thei lai? Bang hanga lungdam nin lungdam thei lai? I gam a dingin Pasian min le pawlpi dak piakkhiat mahmah na hi ciang vua. Kum sial a pia, khasim banga na piak hun uh om. A mimal a ding na piak uh lam, a pawlpi a ding a piak om lo, pawi a ding piak na om. Tua manin na itna uh piakkhiatna lakin, na piakkhiatna tungtawn na itna uh hong khang a, na phawkna uh hong khang a, na lungdamna uh hong khang a, nakpi takin Topan thupha hong pia hi. Sawltak a lian 20, a neu 35. Ngahna sang piakkhiatna lungdamna om hi ci. Mizoten thawhlawm ci. I piakkhiat tungtawn a kilungdam ei ve pawlpi ah. Jesu tungah, Jesu sungah piakkhiatna lungdamna om hi. Piakkhiatna lawpna om hi. Piakkhiatna itna om hi. Khazih Jesu vantung gam nopna Pasian ahih laitakin khah kei ning ci loin mi tawh kibang a hong kipia a, a sihtan dong ama pumpi hong kipia. Tua zah a hong it Pasian dang om lo a, to dang om lo a, tua pen Jesu hi. Piakkhiatna tawh itna hong lak Topa Jesu hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Sanggam, piakkhiatna a ning mimal na hih khak deuh lau ing. Piakkhiatna a cimtak pa na hih khak ding lau ing. Piakkhiatna a cimtak nu na hih khak ding lau ing. Piakkhiatna a cimtak mo na hih khak ding lau ing. Na thupha ngahte na piakkhiat nop kei leh a piakheh nuam khat Topan thupha pia ding a, a piak ding thupha pia thuahthuah ding a, a piak ding thupha pia toto ding a, pia den, pia den zo in Topan hausak ding hi. Tua pen mi kim tungah tua thupha hong tung ta hen. Halleluiah. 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 Zomite pil leng khang kizom lo. Bang hang pilna thupha min hong nget tak cianga i hilh dingte zongin i panpih dingah appointment piak, na paipih ding zumvaite ah mi nget takte, na thupha mi ngen ding cih mangngilh, kisa thei, kiphasak, mi nget theih ding a om lo. I ta khang tak cianga tua thupha, pilna thupha khang kizom nawn lo. Kuaman tua ngen thei nawn lo. Mi hau mahmah. Hauna thupha an khin kham. Nek le dawn kicing. Meigong takah pemta mi piangsual khatin an sam khatin hong ngen. Lai Siangtho na thupha ngen ding kicin a pin a nget takte, ho tak ho ve ua. Thadah. Hoih tak sem le cu no zong na nei uh ke. Piak lo la ko thuah lai. Pasian pen a hausak Pasian ahi lam thei lo, ngen ding a cih lam thei lo in ama tau a piak ding lam phawk lo cianga a ta khang pan zawng. Zawng bek lo, ngau lai. Hauhna thupha nei nawn lo. Cidamsakna thupha ngah. Damlote lunggulh taka zuan. Awlmawh lo. A awlmawh damlote gingiamkhiat a thu a ngetsak thei tungah Topan pia lel, aman tua talent ngah nawn lo. Lungdamna thugen ding thupha Topan pia. Kisa thei in mah lo mahte paulap pai lo. Topan a kipia zo khat ama thupha pia lel. Na thupha mite in hong ngen ding hi, sum bek hi lo hi, tampi tak hi talent pen. Tua khempeuhte pen mite nget thei ding hi, i thupha pen a zek thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Lalminthang in thu ngetsak in ah thupha nam kua na nei ci. Ken ka thupha neih lam thei lo. A zat dan ding thei lo. Sia Khen Pau le Hai Cinte kamsang thum hong pai hah suang hoih pan. Kikhawm lo ding tutung ngaino pa tawh gapdai a thu ngen ding ci. Hong paipih uh gam sungah, mual tungah. Topan hilh. Thupha nam kua kong piak zang lo, zang thei lo na menin hong laksak ding teng pai hing ci. Thu a nget sungin na khut pen hi ci hum ci pin hong ci ve. Khah vet ken hong ci. Thu ngetsak bok in hong ci na. Ei lo khuk din in ci in kei pen phal lo kai cianga a kingiamkhiat thei tawpa bok in ka lungtang zong lungsim ngiamkhiat in a bok. Amau muh lo ka khut kang a koih. Topa aw, thupha nong piak mite in hong ngen ding cih pen ka thupha ken thei lo. A zat dan ding zong thei lo. Mite a piak dan ding zong thei lo. Tunin ka ngah lam thei kai man zang siam dingin tunin hong kiap ing. Ka thupha ka phal kei hi. Hihte lasak kei in. Ka dipak hum. Kap kei lungsim khempeuh. Mittak khitui vung kei. Kum bangzah sung hiam khat ka zat loh manin kua lakah a tamzaw Topan laksak kik a, a tawmzaw ka tungah om. Ahi zongin tua ni-in Sia Khen Pau in tu tungin lawhcing lo hi ung. Topan hong piak thupha pen hong bangsak lai hi, ci kiaukuau. A vekin om nawn lo cihna. Tua ahih manin tua laitakin Topa hong piak thupha teng a vekin kingiamkhiat takin, lungduai takin, kiphal takin, ka sih le ka si cin Jesu hong piak bangbang kizang hi leng pen Pasian minthanna vangliatna tampi tak mu ding ka hi ve. Ka zat loh manin a langval kiam. Na thupha mite in hong ngen ding hi. Mite nget thei-in na om leh thupha ngah na hi a, tua pen hong ngen ding hi cih phawk inla kisa thei kei in. Cimtak kei in, ning kei in, mite nget thei ding na om leh na thupha pen om, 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 kibehlap, kibehlap ding a. Na piak leh na pia zo semsem ding a, na piak ding Topa thupha hong pia thuahthuah ding hi. Topa thupha hong pia ta hen. Halleluiah. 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 Tuni ka thugen in lungdam koh thugenna hi. Hih pawlpi a din a kipatin tu kikal i Zogam, i pianna taksa kha lamah le Kawlgam ahi zongin Kawlgam sung himhim ah dingin Biakinn a dingin ah, upna kam, evangelist a dingin, tua tak ciangin keyboard lei nadingin, cialpi bawl nadingin bek hi lo, na sanggam laizom, na minamten dong tuaka hong ngette ah, tu ciangin na piakkhiat man un, tua bangin hih bangin ah i gam le i lei a kinak thei hi a, lungdam mahmah ing. Jesu hong pai dongin na thupha ngah miten hong ngen ding hi. Ning kei un, cimtak kei un. A pia zo semsem, a cing semsem, a zang ziahziah zo semsem dingin Pasian min le gam a ding a cing semsem ding Topa in thupha hong pia ta hen. Ka lungdam, i vekpi in ding ni. Lai sa man lai ding i nai bang cia le. Bang e? Nai 5 sat pan e. Lasak lo a ciah pen khat veivei a kiheh suah tawh kibang pian in ah. Tuni lungdam ni hi maw, kai cianga hong makaih deuh a la. A mai pai thei te zong pai ni maw, deih takin ah Topa phat ziahziah lai ni. Lungsim le aw in Topa phat ni, Ama sungah kipak in, na in sa ni, lamdang hong itna, ken zahsa ning hi lai. Aman ka mawhna teng lakhia zo. kikona nei na, kiko ziahziah ni, lungdam ko ni. Lungdam e Topa, halleluiah, ka siapa tungtawnin Topa. Aw ka thupha ngahnate uh nong phawksak kik a, nangma hoihnate nong phawksak, ka lungdam lua, halleluiah, amen. I tawp lo ang i tawp Pasian, halleluiah, amen, amen, amen. Sanggamte, 2018 kum Zogam ah lungdamna thu gen dingin Evangelist ZPC pawlpi Mission Director Pa Khupte, Upa Pa Khupte innkuanin a kuankhia ding hong sawlkhiatsakin, a bilte tampi tak piak ding um hi mah taleh, Pasian gam a dingin ah sum tawh nasepna hong neikhia uh a, district kilungdam mahmah hi. Muanliante innkuan in zong 2018 kum lungdamna thu gen dingin i Zogam ah kong pai zo lo kei uh teh ci-in sawlkhiatsakin kilungdam mahmah hi. Tu-in sang kikupna nei-in Sia Suante innkuan in zong ko zong tukum khat sawlkhia nuam ung ci-in ah sum tawh a kuankhia dingin hong sawlkhiatsak in kilungdam mahmah hi. Mission Department in mimal kim pan a i piak panin khat sawlkhia ding ci-in i Zogam ah li bang kisawlkhia ding cih tu-in zah a genteh ka lungdam mahmah hi. Kawlzang ahi zongin, Manli lam ahi zong mun tuamtuam ah i sawlkhiatnate zong za in lungdam mahmah hi. Mailam ah missionary tampi i puakkhiat zawh nading, evangelist tampi lungdamna thugen dingin i puakkhiat zawh nading, keyboard nei lote amau pawlpi in upna kamciam kidong mah taleh, hi zo vet lote mimal khat in zong hanciam le hi zo om ding. Topa gam a ding i sep ding tampi om a, Khazih le pawlpi le a min a gam a dingin piakhia ziahziah in a hau semsem, cing mahmah in a hau semsem, tua bang mi i kibehlap nadingin Topa in tuni-in Senior Pastor Sia Michael zangin na sem khin zo hi. Tu laitakin zong Kha Siangtho in na sem khin zo hi. Tuni-in Pasian a min a dingin cing pia semsem, a hau semsem na ut hiam? Cing mahmah in a hau semsem na ut hiam? Kha lam hauhna, leitung hauhna thupha a ngah semsem na ut hiam? Sanggam u le nau, nang kuankhia thei lo hi teh, mailam a dingin Topa aw, na min le na pawlpi a dingin a piakhia ziahziah, a cing mahmah, a hau semsem thupha ka deih zaw hi ci-in thu ngetna khat i nei ding a, nang a ding khat veivei ning kha pahpah ing, nang a ding khat veivei cimtak kha pahpah ing, hong maisak in, sorry. Topa aw, na min a ding cing a, na min a ding aw piakhia ziahziah, a hau semsem thupha na kammal ka um hi ci-in tua a um khempeuh in khatvei tua bangah mailam leitung mun tampi ah mission khuamial gam sungah aw khuavak tan nadingin, lungdamna thugen nading ahi zongin, mapan nadingin kei le ka tate Topa thupha hong pia in cih khat, cinna, piakkhiat ziahziahna, hauhna thupha khatvei ngen ding hi hang, ken zong ngen ding hi. Aw, i vekpi in thu ngen ni, upna tawh thu khatvei ngen ni. Sanggam, i vekpi in khut lam ni. Upna tawh thu ngen ni. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, halleluiah. Na bilte piak ding tampi tak om mah taleh, Jesu na it man a, Jesu pumpi a pawlpi na it man a, a min le a gam a dingah na piakkhiatnate, mission a ding na piakkhiatnate, mi siangtho a ding na piakkhiatnate, BYA conference in upna kamciam a na piakkhiatnate, aw, Topa'n mu hi. Topa'n thei hi. Tuni-in piakkhiatna ah cing semsem a, piakhia semsem ding lungtang na neih leh, na piakkhiat zawh den ding Topa'n thupha hong pia ding a, nang hong hausak ding hi. Pasian kammal hi. Sanggam u le naute, Pentecostal tate piakkhiatna a kihta nam hi lo hiam? Jesu hong kipiak mah bang piakkhiatna a hat, piakkhiatna nuam a sa, piakkhiatnate a lawp. Topa Jesu hang tua thupha a ngah i hih manin i Zogam a ding i nasepna tampite hangin tuni-in Pasian min a phat ka hi hi. Oi sole wai ke fori bi ke se. Topa aw, tuni-in ka lungdam zah zong gen thei keng. Mailam ah na lianpi tampi, aw Topa, a semkhia zozo, a piakkhia semsem zo ka hih nadingin zong Topa hanthawn siam keng. Ahi zong Kha Siangtho in na hong sem inla, lamdang mite in a sak zah dongin hih ZPC pawlpi ah tu ciang piakkhiatna mah bangin piakkhiatna lamah hat semsemna thupha thakin hong tung ta hen. Piakkhiat ziahziahna hanga van hauhna le leitung hauhna Topa thupha hong pia ta hen. Missionary tampi mun pan kisawlkhia henla, hih mun pan evangelist tampi kisawlkhia henla, hih mun pan sangmang tampi a kisawlkhiatna hi ta hen. Hih mun pan tagah tampi kihuh henla, meigong tampi kihuh henla, pa nei lo tampi kihuh henla, aw dam lo tampi zato lumte kihuh henla, mite a huh zo, a huh zo ziahziah dingin Topa nasepna na bawlna ciat uah daupaina thupha hong pia kim ta hen. Cidamna thupha hong pia kim ta hen. Aw hauhna thupha hong pia kim ta hen. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Jesu min tawh thupha kong pia hi. Jesu min tawh hauh pilna thupha note tuam ta hen. Hauhna thupha note tuam ta hen. Cimna thupha note tuam ta hen. Mi siangtho thupha note tuam ta hen. Aw, tuni biakpiakna patna pan tawpna tan hong zawhpih ahi Alpha le Omega, a kipatna le a tawpna i biak Topa Jesu Khrist i Pasian kiang pan a hong pai ki-itna, kilemna, a Kha Siangtho tawh kiho theihna, lungnop suahtakna, a min le a gam a dingah piakkhiatna hanga hauhna thuphate in leitung upna i kipatpih sanggamte tung le tuni hong kikhawm mi khempeuhte tungah i Topa Jesu Khrist minin hih thuphate hong om henla, a tawntung kip tawntung ta hen.